Video hipau shipe pelo akeu ye Lal Pahari phughi lo Ampeu town city lo ighilu ani. 2018 lo iqhoghi kela ye aphughi hipau hi toi thumo no aghi ke. Ikemu ampe hipau lo itehi ishi iqhoghi jukela ashi küxü aghungu küxü lo ovekeu no alau kümza alau thuva Alhou no Sümi Nagami kimiye keu akichekhe pu. Aphughi hipau thulu pekeu Alhou kükümgha kivi, aki kivi, ale kivi kutomo kümza thulu keu shiva. Aphughi kümgha sü akeu gholo aphughi hipau ghi hesaküsü lakhi shi ithulu ani. Alhou shikimthi ani. Aphughi hile tupu ili kha kivi kutomo thu iko ishelu ani. Ashi küxü aghungu küxü kümsü lo. Alhou no aphughi hile kha kemu kümtsü khüla kümgha keu shilupeni. Ashi küxü aghungu küxü kümtsü ye aki kivi shi eno thu iko shelu akeu ithulu no amlo kiqi kuchou. Ajeno aphu kepani thono town city lo toi aki kivi ale kivi kutomo shikhipe khiveno kümtsü alokughuno shikha akeu phughi shiani. Ite panongu church area lo ighilu ani. Panongu church area hi toi ani. Church lo hi toi kila kupunanu ghenguno itu ani. Muslim qo no hi toi ishi itu ani. Ni sakipheu vikaina akimthe kila kupu shilakeu lo. Muslim qo no jukivi nanu kutu akeu. Heghi qhope piyelu ani. Itehi na kuho kishiloku qhope piyeni. Hena kuho kishiloku. Hena operator room shiani. Itehi na pulpit area lo shiani. Hula atha balcony mla süpani. Akuho kikivi kuchou shiva. Sakiphemi yeghi kuluqo hino. Ta gari hami ye ashu cheni pani. Hino pastor, women leader, youth leader, akuchopu hile ngwani aki kivi kuchou shipe khawasa. Starot küthü shipe khawa. Ite kütau aphulo izücha. Amukshu. Aglachu. Agatana bolumi. Aza kivi kuchou, Alhou shikimthi, amukshu kivi ithulu ke. Hino ishi juaje shi tsa cheni. Hino paki. Aglachu anga kivi, apu kivi. Amlo kupuchu, akho kütsügha. Hau, mgha pini ta, Alhou pelo, Alhou kupushu shilono, ghulo lakhi lo, itaghi ni juaje shilupeni nongu vecho. Aphu full gura cheni gura khalama. Kena. Aphu full gura khalama. Aphu ghulo kughuno kiviwi. Chishimiza. Chisala kiwa yo titi. Apha kushopi sikhamla va kemu aphu tikha khopesü shi Alhou timi kümsü lo aphu ghi kükümgha keu toi ani keno ishi küsaje lu ani. Ye chisala shi ani. Imu. Alhou shikimthi. Aghukupushu, Alhou kupushu shiaghi no, amu kivi shiaghi no ishi Lal Pahar lo ishi Alhou timi gholo, küpülümi gholo kha aghi lono. Tho kha kushopu panongu vechono ishi thulu ikolu ishi lukeu küpüghü aphughi lo ishi kha aghi keu no ighono Alhou shikimthi ani, panongu shikimthi kichimi timi kümtsü juaje shilu ani. Alhou pelo ta alau aghukupushu, Alhou kupushu shi tsa ani. Ita tihe kila kupu jukivi nani kuta keu ala apu kaikile ighiva. Kila kupu nanu hitoi ishi kutani ceiling sini shiani. Lal Pahar la aphughi la akha ajuküsümi akukuho ghenguno eno aphaina ghenguno kha achekemi akükümsü süchekemi panongu pesü kümsü lau khope piyelo ani. Nqo hamna la ishi tuani ta. Alo kuno ku aghili ku akha ishi kuphukile khakhakile acheni. Nisimi kümsü no hiu toi ishi kuphukile khakhakile aye nisimi ghi kükümgha khükhü nani thulu iko ishi nani kepi Alhou timi video hipau juakemi kümsü shikimthi eno kümsü lo pithulu ani hitoi khaye alo kepi ningu kümsü kükümgha khükhü kepi kümsü lo pithulu ani.